Der Traummann. Ich hab e Lohnerhöhung kriegt. Trotzdem bin ich Neger. Ha, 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 der Heuschreck pudert a. Und ich muss immer wichsen. Endlich hab ich e Eigentumswohnung. Leider in Grönland. Mei Waschmaschin kann reden, aber net waschen. Die Babsi hat mer en Blasen, aber gschluckt hat's net. Hurra! Ich hab en Lotto-Sechser! Aber den Schein net aufgeben. Ich les gern Märchen. Ich bin der beese Wolf. Hi, hi, hi! Mei Sporschwein is hi! Die Drecksau hat 0 Cent. Ich bin froh, dass ich schon 30 Arbeitsjahre hab. Hoffentlich krieg ich mit 80 e Renten. Ich bin e Superhackler. Ich will in keim Massengrab landen.